Ha la pinta che mba'éiko ndohechaiete che amiga nde'ikuaái la. Hẽ? Ñane amigoite omano ndéva. Máva ñane amigo? Ha Mari ména ko omano. Mari! Sí. Añete ndéva. Kuehéma che che ko'ẽmbaite. Qué interesante. Mba'e. Una viuda porã, rica. No, kuehe che che ko'ẽmbaite ndie la veloriohápe, upéi ha la ñeñotỹhápe, ha che forza'imi che. Nde ovehýi jekuaa nde, No, ha nde che forza'imi sakuare oĩ porque oĩve. la ñane amiga omano péicha ja hi'ái la mba'éicha pe veloriohápe che oĩ alguno umi heta ha'e iñamiga, iñamigo mba'e ha oiko a la siempre péicha oĩ la omano ha la ohendu upéi lo mitã ombe'u la anécdota mba'éichapa Ah, ha'e ña ha katuete oĩ la omanove lo mitã la ha'éntema la iguéno, ha'éntema la iñonrado, Ha irrespetuoso. oporandu mba'éicha piko are piko hasy umícha ha upéicha la oporandu chupe mboy tiempo la hasy ndaikuaái la hasy hague ha la ña María nga he'i no nda'aréiko hasy he'i ni ni nda'uméiko ha'e hasy he'i ha upéi ko oĩ porã jey ko Orekupera último porã jey ra'e. tiempo he'i kuehe pyhareve he'i che mandu'a porã he'i la roñe'ẽ porãite ningo he'i aporandu chupe Nandegustái piko kambymi mba'e che karai ha'e chupe he'i ha ha'u arã he'i chéve ha'use he'i chéve ha ndarekóiko che karai ha'e chupe. Ha maña la oporandu che amigo. Ha péicha ko che ojehumi la aha la kuñakarai peteĩ kuñakarai nderory ko la depensera la defensa orekóva. No, y ese. No, no, pero ha'éko ovy'árõ Opuka. Opuka. Ha ndovy'áirõ opuka. Horyeterei. Ay, amoirãmoite la idefensa ndaivakeáno iti ha aha ag̃uahẽ ha'e chupe nde rekóipe ojogúre chupe sí. No, ijajogúre. Qué gusto he'i che. Ha ha'e che ména che de coco ha'e chupe. Amalicha upéva ndarekói de jamón y queso mante. Apelláma hese la nandi verá, eso es. Ha bueno, me ha tuicha upéicha ha me ese como potro y sándwich de frutilla.